puedo aplicar para visa? Dependiendo cuánto tiempo atrás estuve en Estados Unidos, por cuánto tiempo, se ha sido deportado y cuál es el motivo de viajar para acá, cuál tipo de visa quieres. La pregunta, soy residente, ¿qué puedo hacer para arreglar para mi pareja? Para arreglar su pareja, ¿no? Sí, podemos meter una petición para ayudar con esto. Es importante saber si ella vive aquí o allá, cómo entraste al país. Todos esos detalles sí son importantes. A veces es más rápido como ciudadano también. Y entonces puede ser que metimos una aplicación para su esposa y también empecemos el proceso para que usted pueda arreglar la residencia también.